Ku munsi w'ejo ikirere cy'i Paris mu Bufaransa cyagaragayemo indege zipfupfunura imyotsi y'amabara agize ibendera ry'Ubufaransa. Wari umuhango wo gutangiza imikino olympique y'abagendana ubumuga. Mbere yaho gato perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yarimo yakira abakuru b'ibihugu n'imiryango mpuzamahanga. Iyi mikino y'abagendana ubumuga yatangiye uyu munsi mu Bufaransa ibaye nyuma y'ibyumweru bike indi nkayo ariko y'abatabana n'ubumuga irangiye. Iyi mikino izarangira ku itariki ya 9 y'ukwezi gutaha kwa 9. Abateguriye imikino batangaje ko amatike arenga miliyoni 2 yamaze kugurishwa kandi miliyoni 1 muri yo yagurishijwe mu gihe cy'ukwezi kumwe. Bitandukanye naho ibirori bifungura imikino olympique y'abatabana n'ubumuga byabereye, iyi yo ibirori byayo byabereye ahitaruye ugereranije naho ibisanzwe bibera. Kuri iyi nshuro ari nabwo bwa mbere byabereye ku ngoro y'umukuru w'igihugu cy'Ubufaransa Champs-Élysées n'ahandi hazwi nka Place de la Concorde hagendwa cyane mu mujyi wa Paris. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ku munsi w'ejo yiriwe yakira bagenzi be b'abakuru b'ibihugu n'abandi bategetsi bahagarariye imiryango mpuzamahanga. Imwe mu mikino yakinwe kuri uyu wa kane harimo gusiganwa ku magare, koga, karate na tennis ikinirwa ku meza yizwi nka ping pong. Iyi mikino izabera ku bibuga 18 muri 35 bisanzwe beraho imikino olympique. Urumuri rutangiza iyi mikino rwakirijwe mu Bwongereza mu bitaro bya Stoke Mandeville ari naho imikino nk'iyi yatangiriye. Nyuma urumuri rwazanywe mu Bufaransa rutangira kuzengurutswa mu mijyi yo hirya no hino yaho runyuze mu muhora uva mu Bwongereza ukagera mu Bufaransa. Umuyobozi w'inzu ikinirwamo ikinamico Thomas Joly niwe wayoboye umuhango wo gufungura iyi mikino. Uyu yavuze ko kuba ibirori byo gufungura imikino bibera mu murwa mukuru w'Ubufaransa rwagati ari ikintu gikomeye nk'ahantu hatamenyerewe kugaragara cyane amagare yicayemo abamugaye. Kuri Joly ati gushyira imikino y'abamugaye mu mujyi wa Paris ni ikimenyetso cya politiki mu buryo bw'uko umujyi utamenyereye abantu bamugaye. Tim Harris Ishimwe, Ijwi ry'Amerika.